Non ke bangji ingdeng inquiry sirkep denarong karbi hawari sunim so rongaje katalon ponahut isi project karbi khelom isi apurkimo o chithur anglong akumlin kasalam pangcheng bomlo jutang jubadahin kai kiamat kabor ipon lapen aning ke do e bangphu KAAC deputy chairman Ritesh Singhi chepatir biponsi denarong jet keva f suri hinira inquiry isi apharman ason kikim kera pangcheng pon bomlo Lasong si pandal stage me lang sitami sikdang pon bomlo lasong bong pening ingdeng inquiry sirkep denarong jet keva f ahut isi project mate mun kluviason ilitum thek pon lompo bangso mun kluviason kopilo pulote karbia phur ki molong kachirat hedum o chithur anglong akumlin selang ponsi paklang ponpo bangso o chithur anglong aputha klar dagalam theke longja phan denarong special correspondent Bikram Teron penle arju ponlona O kardom karbiang long live kelang ratum doan aprang sinil tum karbiang long live pen kaduk awe solang doa rat atum hastame non kebang ji labangso ingdeng inkoira sirkep labangso karbi disonim so rong aji katalon pon along anso seira nama hirjume pajirlo lapen kaduk wifasitame labangso rong aji long kacito tunji phasi nil tum karbiang long live pen pachini ponlo lasi non kinil tum kedo karbiang long live pen ke denarong ke pathua klam long ladak jasemet peneng asengkana farman ki padusi labang so rongaji ki biponji denarong ke pathua klam long sip non chisik sedang pon bomlo athema ladak ke forlen nang ke bang ajok si penang ana long leke ladak forlen atum si pon det polasi moneng pen ke ladak rongaji ke talon pon awar sailong pon pede lo lasi peneng sitame kepadusi ladak local MSC deputy speaker alang likaping khat pon tengsi ladak denarong kesias journal committee tum bench patir ki policy ladak rongaje bipon lo si peneng rongaje anso se aliralon kepadoji phan dak denarong journal committee tum bench patir pi ponsi labangso ochithur labangso anglong selam pon tangkai kaya son lo Inura bang pika coba theoso arong cewoi jui pen me an ki piahut piba kilodun pen kopi kosonsi keman bangso oji thurang longalong si isi ningduk atomo nangduk koklo lasi bangso puthak sitame lun sepo pansing kralong pen arju pon thusina rong cewoi jui lo amasi api bangke mathalo la an khaching hon asu le la piba civeglok kidun aning kereng no penamat ala so pi bata mane pachi ponang usi usu lami pitur urahut usu han ludun plot la so teng pen karbiatum ke khoidam isi lasenlo chomasor dongsi kumane ausu pi bachi turlen dongsi dolok longte chomasor lala bangso su phan dengde kedeng de api bang la lo la bangso su ke api asar do la si mo api asar ang king thum lo pote itu akisik sak de ko gi ko la tum chom so deng kon ke titik ko la so je ne masi la chom so kedeng de je ne si la bangso su bang ke api la lo megreng lor pensita pai bang chi himam du lo ba thek long lo au su bang la inglong suding Labangso phur kimo kapaklang pona hut thangnat katora kabede ji aphan pusi kedam tang preni phai khri isiarni karkli ka phejwa sai setami dengpon Lalo lasi alangli krusahus tame labangso ochithur alamu penang anang thanun lo nona marki tangke lang tame apiba lapen anglong bangke selam bomlo lapen lasusu phan tame non murti akumlin semar ponji lapen api sema akumlin semar ponji non marki tangke lang tame lo deputy speaker alangli kabor ipon ajoksi labangso donor lo alangli bangke lapen alangli sebe hasame dag jona committee himen chorure ule puseme lam thesina paji dulo Denarong pen Bikram Teron Karbiang Long Live